Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio Kapitulo 6, versikulo 6. Rumbeng nga adalan dagiti nasadot at tao ti panagbiag dagiti kuton. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Kinapudno ken biag. Sandro, apay anak ka idda ka matlatan. Awan ka di planom amapan matagarado iti pagmulam iti komporme amabalin mo nga imula? Apay ay dagdagan na Clusel. Apay, awan ka din maisaang mo? At dapay ita, ngam kasanon inton sumarsaruno nga aldaw. Problema mo dayta na. Basta jak kaya ti agarado ita, takapudpudutan ti panawan. Jak lakit di kaya ti agkainaran dita. Apay nga rod ni Efren nga asawa ni Pamela akabsat ko. Kasta unay agagat na. At damanin ijibang kagdang agar-arado. Ket isu tawan siguro maisaang dan. Datayo ket addapay met. Ken addapay met basit na batbate a kwartata. Ket no maibus ti kwartata, pangalaan tamanin ngay? Saan mo nga ibaga ang agilako kamanen iti dagam? Awan ton ati talunam. Tainlako mo dagiti dadduma at taltalunam. Di ka man sumanao dita. Makarangrang ka. Panawanak man ditoy. Kaya't ko ti maturog. Apayan, Sandra. Kas ka mo ila masakitan. Apay met anak ko nayo ti kastana nang. Tunggal umayak dito'y balayaw. Adda ka anak ka ilad. Apay adi kag trabahaw. San kami pa'y met ama bisinan nanang. Apay kumabannog ak tibagik ng agtrabaho ngay. Naa. Kat, urayam nga rod amabisinan kayaw sa kag trabahaw. San mat ngay ti kastana nang. Ngam amuyo met. Kapudpudutan ti panawan ita. Jak kaya ti agkainaran. Ay kat ano sama, tanayanak ka mga rod amarigrigat. Saan ka matanayanak aba nang? Nagtrabaho akto ka din no kayat ko nanang. Didak pakibiyangan. Lakay, agi na nakapay nga umuna sa kaagdigos. Ang mga numapas maka. Wan bakit? Nagpulot ngamin ti panawon ita. Naggagat kamot ngamin. Di ka pa'y agi na. Bakit? Nasken nga aggagata ka. Tapno makaurnong ta. Dumtang tumanan ti panagtutudo. Sa anak tumanan ang makamula. Isu anasay-sayaat nga aggagawa ak ita. Lakay, ngam saan mo matasobraan Ang mga no agsakit ka mat. Saan ka madanagan? Bakit? Kabaala ka. Mariknak mat iti bagik, no saan ko nakabaalan. Alangarod, agi na nakapay. Tainak man kita ang jalot-lutwak. Eksakton to siguro ang makaluto ak inton makadigos ka. Kumusta nga iti panagadal mo ambet? Lalaingim ka di matlaeng. Tatang? Nasayat nga rod no kasta. Ingat nga tom ka di matlaeng ti imam no adda question ni maestrayo. Tatang? Ibagam man nga rod kanyak no anya ti question ti maestrayo ngayon nga tom ti imam. Nagdamag. No anya ti araramidan ti tatang ita apanawan. Ket? Anya nga iti bagam? Maturog ko Anya? Apay ngayon bagam da ita? Apay, wrong ka di ti answer ko, tatang. Isumat ti kanayon nga araramidan nyo. Ket? Anya nga iti ko na ti maestrayo? Awan mat. Nagdamag lang ka dagiti dadduma, anangin nga to iti ima na. No anya ti araramidan mat dagiti tatang da. Anya nga iti insungbat ti dadduma ang nagdamagan na. Tisungbat ti dadduma, agar-arado, agmulmula, kan dadduma pa'y at trabaho. Ay, ambit. Iton maminsan. San mo nga ibagbaga amat maturog ti aramida ka? Kababain. Nalawag? Sige, tatang. Naglawa mo ti minulam iti sitaw, Efren. Una, manong. Taisupay ang maila ko. Tiyambang nga rod, tanangin na ti presyo ita. Isong agburasak man iti ilako ni bakat.
Dumawatak man iti uray sang kadangdang laang. Kasla kayat ko ti agsida idi nakitak dagiti bunga dagiti mulam. Ha? Saan ka kadi nagmula iti sitaw, Manong? Saan nga rod? Ha? Ni, anyangay nga rod tiin mulam. Saan ka nagmula? Ha? Ni, apay ngay? Si madutak nga rod. Saan na bale? Tas saan kami paimot nga agbisin? Kasta ka di, Manong. Ay, sige. Mangburas ka nga rodan iti pangramanan nyo, mat. Ay na, agyaman na kading ka. Anya ti kunam? Saan ang nagmula ni Manong Sandro? Saan ka no nga road? Isu di mawat iti mula ka. Ay, kimaro man nga tanti sadot na. Sadot ka din ni Manong Sandro? Kat, anya ngay. Ang moment ni Manang Lucille nga adasad sadot ni Manong Sandro, ngam kinayat na latamat. Ay, agbisin ti pamilya na ano agsadot-sadot. Kuna ni Manang Lucille, barang agbalbaliw ton no agasawa danton. Ang aging gaitang adan anak da. Saan pa'y mat anagbaliw? Mas daawak nga road. Tain lako dati daduma apasat ti dagada. No addala ko makwartak idi ilaklako da. Siya kumakat tigim matang. Awan nga tati kwartada iso nga inlako dan. Ay na, saan a solusyon ti panangilako iti daga no awan kwarta? Anya ngay nga rod no iso ti amo na apamuspusan, lakay. Kasaritan man anaimbag ti asawam, Lucille. Apay aya, nanang. Anya nga apay. Saan mo ka di makita ti kinasadot na? Ay, nauma akon ang makisarsarita kun kwa na, nanang. Saan nakmatadengdenggan? Ay, oo na yan ni Sandro. Imbiskit di nga agawaan na ti agtrabaho ita akalgaw pa'y. Panagtutudon tumanan. Napudot ka no nga rod, nanang. Saan na kaya ti agkainaran? Kasano nga rod ti panagbiag yung ay. Da kayo, man ti makisaukan kwa na, nanang. Kinasaukon, ngampulos adinak denggan. Day tangarod kat. Awan mat denggan na saong. No tinungpal na kami kumakanitatang mo ide. Asaan nga iso ti pakiasawaam. Ang mga nusaan akastoy ti biag mo ita. Nanang, naundayin a panawon day ta. Saan yun nga ipalagip? Kunak ngamin idi agbalbaliw no agasawa kami. Ngam saan mat gayam? Bakit? Kaya't ko kumapapintasan to'y balay ta. Kat, adakan ka alakay. Apay, kaya't mo abawasan di urnong mo? Masukatan to, bakit? No aglako ak kadagiti mula ka. Nalawa mo ti minulaak ita? Ay, kat nasaya at mat nga rod no kasta. Asidigman nga minan ti panagtutudo. Isu anasay sayaat, no palagdaan ta ti balay. Wan ang nga rod lakay. Imbag pa'y da friend kan Pamela. Tapapintasan damanin ti balay da. Daman nakitam nga apalamon. Asino mat ngamin, ti saan nga umapal, Sandro? Kita man ti balay tayo. Ikumparam iti balay da? Saan ka una na apa, Lucille? Maditikas na nga ugali. Ti nga tao galik ti madi? Wano, tinakaro a kinasadot mo? Oy, sardengan na ka. Panawan nak ditoy. Taamangan no jak makapagtepel kat makabil ka. Ala, makamu ka. No saan mo akaya ti mabagbagaan? Pinadakkel yu pa'y gayam ti balayaw. Wan nanang, kan pinalagdaan mi matan. Tapno sigurado asaan amadadaal no madanon ti panagbabagyo. Nasuswerte ka anak ki asawa ngam ni manang mau. Apay mat nanang. Una, talaga gat ti asawam. Mas daawak nga rod kini Manong Sandro. Awan gungunay na, akas lasaan amadanagan. Nipaykit din manang ti makitang tangdan. Ay, jak manam mo, no, anya ti mapaspasama ka nakwada. Adan tulat tapag nakman ni Manong Sandro, nanang. Kano ngay? Inton malanaw ti amen. Day tangarod itatirigat na, nanang. Di namat kayat ti pabagbagaan ti loko. Nalpasan di balay da Pamela. Limawa pa'y. Ket, anya kumaita. Ay, kaano nga tamot ang mapatarimaan ta ti balay tayo? Daanan.
Naipatakdar pa'y lang iti kakaskasarta. Agig nga ita, di pa'y nasuksukatan dagiti galbana. Di ka madanagan. Aglakwak manen iti lote a pagpatarimaan ta iti balay ta. Ay na, saan mon nga ilako tinabatbati pa'y aloti tayo. Awanan ti talunam no ilakong pa'y dayjay. No di mo kayat, di nakngarod rengrengen a papintasen tatoy balay. Aggagat ka nga minen, Sandro. Siyak matlatan ti agunggunay. Lakay, nangag ko iti radyong. Adda umay abagyo. Super typhoon ka no. Kahit, anya nga iti pagdanagam bakit? Nalagdamot to'y balay. Ken adu ti bagas tayo. Sa bagay, gumkabut-buteng latang arud no kasto nga adda bagyo. Ay na, agkararag tayo bakit? Tapno mayadayo tayo iti anyaman a disgrasya. Imbag lakit din tanasaganaam ti panagtutudo. Saan akas kin ni Manong Sandro? Ay, un nga agpaiso. Kasanumat nga tang agpaiso dagi jay. Saan ang natarimaan ti balayda? Sa paydaan mo ten. Ken saan ang nagtaltalo ni Manong Sandro? Adda nga ta kananda? Si kapay kit din ti madanagan para kadakwada. Idinto ta ni Manong Sandro. Awan dadanagan na. Lakay, nangag ko iti radyo nga ada umay abagyo. Napigsa ka no, super typhoon. Mamatpati ka iti deta damag. Into numay ti bagyo, saan tumatlagayam anapigsa. Basit lang nga angin, ken basit lato daw. Apay akasta ka, Sandro. Kaslawan dadanagam. Katsi ka, apay akasta ka mat. Awan lat saan mo pagproblemahan. Kita man tayo tsuram, bakatan kan. Wan tasyak matan ti makitang tangdan para iti kanan tayo. Imbis kumasi ka. Ay, bumakbakutak gapo iti konsumisyon ko kan ka. Nanang, tatang, nakabutbutang, nagpigsa ti angin kan todo. Saan ka nga butang, anak? Oh my God, tarakopan ka. Nagpigsan at nagpesong ti bagyo. Pagtagtad pa yan ti bubong tayo. Mas naitayab pa yan ti angin ti bubong. Anya ti aramidan tayo, tatang. Ang mga numatadahal ti balay tayo. Ay, naitayabon ti dumaagal ba ti balay tayo? Asus. Ala, kaputi kayo. Ama pa ni Jebalay da Efren. Sumarunuak. Tamangalak iti pagsukatan tayo. Makipagnait tayo pa'y langi Jebalay da. Kanyat orasan bakit? Hingkagluto. Ni, aldaw man gaya man. Saan ang mapupulutan ti oras? Kunak no nasapa pa eh. Nasing nga tati umay, at agbagbagyo. Ni Manang Matgayam. Mabit na ang naklukatan tirwangan. Da kayo Matgayam Manang. La, umunag kayo. Pasensya ka na. Nagkamang kami dito eh. Taintayab ngamin ti angin, ti bubong, ti balay. Ay, daita-itan tirigat naman ang nusil. Nagsadutmut namin ti asawang. Eh, sa di mo ngay ti ayan ti asawang. Sumarunong lang dito eh. Nangalala ang iti pagsukatan eh. Pasensya ka na, Efren. Sikamot tan ti mangpakpakan iti pamilyak. Karamanak. Awan apulos ngamin ti bagas iti balay. Anya nga minti inararamid mo, Manong. Aklo na kasadutak, Efren. Ngamjak amo akasto iti pagbanagan ti amin. Nakakaasin ti aginak. Gapotadyak insaganaan da ito abagyo. Apay ako namasaan mong amo akas to iti pagbanagan ti amin. Dagitin tupay kuton. Kat amuda nga isaganaan ti panagtutudo, Manong. Agurnong da iti taroong da iti kalgaw. Tapno adda kananda iti matutudo. Agbalbaliw ako na din ko. Mapainak pa'y kitdikan kan. Tananaknakam ka. Kat ubing ka nga mitisyak. Tinapatag, nakamiris kan, Manong. Aggagat ka. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Ikarik adin ko. Agbalbaliw ako. Ala, agbati kayo pailaan dito eh. Tangay medyo si Mardang titudong. Mapanto kita ang tinabat-bati ang mais amulak.
Barang adda pa'y maburas ko ang mabalin tayo akanan. Kuyugan ka na ading. Sigurado ka? Uy na ading ko. Uray da ito'y lang mo't ati maitulong ko. Kas panagyaman ko ken ka iti panang pasangbay mo kada kami dito'y balay mo. Ken sikapayon timang pakpakan kada kami. Nagasat ti pamilya, no ti ama iti pagtaangan kat manakam kan nagagat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon Virgie Paclay, musika Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 1. Ta kayong anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadayto iti maiparbeng nga aramidan nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Anak ko, apay anala daw ka manen anagawid. Saan ka di nga imbagakken ka nga isardeng mon ti makibarkada? Tamadadael laeng ti panagadal mo. Mabalin ka di, nanang. Nabanugak. Isuasanda kumasir muna nakasta. Pagsaya atam ti ibagbagak anak ko. Pangaasim tadenggen na kumaha. Ibagak kada kayo, nanang. Awan madingar aramidag. Dakas ka di ti makigayam. Anyang iti kayat yo. Agkulungak dito'y balay kat awan pulos gayam ko. Saan akas ti kayat ko asawen, anak ko? Saan adakas ti makigayam? Ang agawid ka kumamat iti husto nga oras Saan kat adis oras ti rabi iti panagawid mo? Kayat nakpay nga rod ama kadwa dagiti gagayam ko, nanang. Ken naragsakak no kadwak dagiti gagayam ko. Sana kas dito'y balay. Awan pa'y makasao na sayaat. Makasaunak mat iti nasayaat. Anya ama kasao? Awan lati rumor di tangiwat yo no sana puro sermon. Kas nakunakon, anak ko. Pagsayaatam dagiti ibagbagak. Kat sapay la kumatatong palanak. Saan ko ama tungpal ti bagbagayo, nanang? Iso asaan yun asang kaulit nga ibaga? Agbanbanog kayo laang. No si bibiyag pa'y kumati amam. Saan ka kumaanagbalin akasta, anak ko? Nagadukat a drama yun. Di ta kayo manlangan. Kaano na kadiasong batan, Nelly? Talaga ka di seryoso ka kanya? Seryoso akan ka. Anya ka kadi? Saan mo kadi makita dayta? O sige, sungbatan kan. Oh? Ay na, agyaman ak Nelly. Kamaw dyanan na. Sinungbatan na kon. Itata sinungbatan kan. Ibagakan ka dagiti saan ko akayat. Anya? O sige, ibagam lang. Diyak kayat ti strikto akaayan-ayat. Diyak kayat alapdan nak iti sa di naman akayat ko apapanan. Yolanda, jakon amon anya ti aramidek iti anak ko. Apay met, manang. Naibarkadan ti anak ko. Kanayon amaladaw nga agawid. Kan adapay gundaway anak kainom nga agawid. Ay mabaybayan nan ti panagadal na. Anya, kasaritam itinasaya at Kasta met ti aramidek. Ngam talaga adi nakdengdenggan. Nagsapamot ngamin apin musay ti asawa, manang. Ti anak mo,
Saan nakakadimot adengdenggan? Nasingpet ti anak ko. Awan parikot ko kan kuana. Imbag kayo pa'y ading ko. Tanasingpet ti anak mo. Uray na sa na kayo mo't apinanawan day di kayong. Day tamot ti pagyamyamanak iti Diyos, manang. Kaano nakadingayam amo ka ni nanang mo? Saan kumapaylaang nga ita? Patsyek at di nagpalubusan ni nanang ang maki-boyfriend. Kaya't na nga agadalak nga umuna. Kaungat nakday jay, numaamuan na nga addan kaayan ayat ko. Sa anak mo't ngagbalin at tubang iti panagadal mo. Uray pay, ti kayat ni nanang, sa anak ang maki-boyfriend, tapno maipamaysak ti agadal. Sige nga rod. No sa anak pa'y akayat nga yamam mo. Saan ko nga rod nga ipilit? Sapay la ko mata maawatan nak. Maawatan ka. Gapo, tayayatan ka. Nelly, itulod kan nga gawid. Anya nga agawid nga ibagbagam. Adda ka di pa'y sabali apapanam? Ada pag nami kadagiti barkadak. Amang ano kayat mo ti sumurot? Sa dino? Sa dino pa'y kuma, iti ayuyang mi apagiinuman Uy, o sige. Kayat ko deta. Sumurutak nga rod kan ka. Nagawid ka manen a nabarbartag. Adi agbartak kayo matno kayat yo. Nagalaspay ti panagsungsungbat mo. Kasla sa anak nga ina. Awanan dengdenggam asao. Jakon amon anya ti aramideken ka. Mabalin ka di, nanang. Sandak apakibiyangan tapno saan kayo nga problema. Mabalin ka dimot asaan ka apakibiyangan kat anak ka. Adan panunot ko, nanang. Iso nga amukon ti aramidak. Saan? Saan mo nga amo ti aramidam? Panawan kayo manlangan. Sumre ka ko ni ti kwartok. Kaya't kunti maturog. Saan kayo man na sumardang amang sirmon kanyak? Nasaya at mo, tanasapa ka anagawid, anak ko. Apay ka di nanang. Diyak ngamin kayat, ang maipada ka iti anak ni Manang Pedra. Apay mo ti kasinsin ko nanang. Maibarbarkada ka no. Mabaybayan nan sapayan ti panagadal na. Sapay la kumaata saan mo atultuladan, anak ko. Ikari kada kayo nanang. Agadalak ana imbag. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kayat ko nga agtulnog ka kanyak nga inam. Tawan tinaganak, akayat na maisagmak ti anak na. Wen nanang. Agkari ka kanyak anak ko. Asaan ka pa'y amakiayan-ayat. Wen nanang. Ikari. Agyaman no kasta, anak ko. Kaslam akonsensya pael. Ha? Ne, taapay mat. Saan nga amo ni nanang nga addan kaayan-ayat ko? Pangaasim ka rin. Diyak kayat nga agsinata. Kasanulaang nga na maamuan ni nanang nga dagayaman kaayan-ayat ko. Agan na ta, ha? Tapno saan na amamuan? Kaya't ko ngayam amo kada kayo ti kaayan ayat ko, nanang. Anya, addan ka ayan-ayat mo. Wah, nanang. Iso ni Lloyd. Lloyd, iso ni nanang ko. Naimbagngal daw yun, nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Tilaang maibagak kada kayo. Ubing kayo, pay. Ti kumapanagadalyo, ti ipamaysayo. Di ka agdanag, nana. Agad-adal kami mat anaimbag. Oh, nangagyo, nanang. Pudno launa, iti ko na ti kaayan ayat ko. Iso nga awan rum nga pagdanagan niyo. Adalang nalipatak, iso nga imay kami, katinsurot ko ni Lloyd. Pumanaw kami matlaang nga dagos. Talaga madanagan ako, Yolanda. Ay, jak amunan niya ti pagbanagan ni Nelly. Taapay mo't manang. Kat no addan kaayan-ayat na. Anya, kat no agad adal pa'y laeng. Day tangarod kaet.
Saan nakadengdenggan ti anak ko? Uray kasanot pa ng bagbagakken ko, ana. Ay, no addala ko mamaitulong ko iti dayta problema, manang. Imbagpayken ka, ading ko. Tawan parikot mo, iti anak mo. Iparparit ko ang makiayan-ayat ni Karen. Imbaglakit din tanatulnog jay anak ko. Ay, naragsakak ko ma. No kastamot ti anak ko. Anya ngay nga rod, manang. Saan mo taasar dengan abagbagaan? Tinapatag, saan ka nagkurang anang bagbagakan ko na? Hay, insan. Dito'y talaga yung paradaan ti tricycle nga kita. Kayan ayat mo ka dito nang itulod kan ka? Ha? Nakitam ka di? Wan! Isaasaan kan ang makapaglibak. Gaputan nakitak nga inagkan na ti pingping mo. Ah, wan, kaayan-ayat ko. Ngam saan nga amo ni nanang. Ngamin, di na kayat makiayan-ayat. Agpada tagaya man nga addaan kaayan-ayat na. Tinagdumaan talang. Amo ni nanang ko nga addan kaayan-ayat ko. Ha? Saan nakakadiaparitan? Amom, maaramid ko amin akay kayat kong aramidan. Uray saan nga ipalubos ni nanang amakiayan ayatak? Ti kayat ko latta ti masurot. Amom ka de nga umapapalaken ni Yolanda. Anya ko mamat ti apalan niyo iti dayjay akabsat yun, nanang? Gapo tanatulnog ti anak na. Amin nga ibagan ni Yolanda ken ko anak itong palan na. Anya ti ko na yun, nanang? Ulitin niyo man? Kenunak, amin nga ibagan ni Yolanda ken ko na katong palan na. Kalukwan day ta nga ibagbagayo, nanang. Na, apay ana ibagam akalukwan. Ket no nakita klaang itay ni Karen nga intulod ti kayan ayat na. Ita, ibagayo anatulnog iti nana. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Katno ko na ni Yolanda, asaan na apalubusan ang makiayan-ayat ni Karen. Barte kak nanang, ngam sanak nga ulbod. Sanak nga aramid iti istorya laang. Nakitak a mismo ti panangagak ti kaayan ayat na kenkwana iti pingping na. Nasaya at mata nagkita tayo, Yolanda. Adda kayat ko nga ibagaken ka. Anya dayta, manang. Kayat ko laang amalawlawagan. Saan ka di ako nam asaan mo pa'y akayat amakiayan-ayat ti anak mo? Talaga saan ko pa'y apalubusan ang makiayan-ayat, manang. Naku na ngamin ti anak ko. Anakita na ti anak mo, ije paradaan. Kat adda ka no nang itulod kan ko ana, akaayan-ayat na. Ha? Agpaiso ka di dayta, manang. Sa anak mo't kit di asigurado, nupudno ti ibagbaga ti anak ko. Ay palutputem tulatan ti anak mo. Panagkunak, saan nga agululbod ti anak ko? Agpudno ka man kanya, Karen. Adda ka din kaayan ayat mo. Apay mo tinakas ta ti damdamagan nyo, nanang. Awan pa'y kaayan-ayat ko. Di ka nagulbod. Gaputad na nakakita ka na kayo. Sorry, nanang. Pakawanin na ko, ma. Ngam, uray no adan kaayan-ayat ko. Saan ko mo't abaybay di panagadal ko? Saan ka di nga inyunay-unay ko? Asaan ka pa'y ang makirelasyon? Ngamanya tinaramid mo. Tapno saan kayon nga agungat? Makiwin na swasa kon ka ni Pael. Rumbang laang. Gaputa pagsaya atam mo't laang ti pampanunutag. Kat addakan kan nulukwanak nga inam. Sorry, nanang. Ikarik, saan kayon alukuan? Makiwin na swasa kon iti kaayan-ayat ko. Pasensyakan, Pael. Ngamnas kan nga aglinipat tan. Anya? Ada ka din aramidak abasol?
Naamuan ngamin ni nanang ti maipapan kadata, kat nagunget. Diyak kayat akaunget nak ni nanang. Ngam saan mo kumamat nga ibagang aglinipat ta. Orayin ka, aging ga makaturpos ka. Ngamliklikan tapay lang ti agkita pa el. Diyakon kayat alukwan ni nanang. Sige, no isuti ko nam. Basta agkari ka, nga aginuray ta. Kasano da ito yan? Masikugak matan, Lloyd. Anya? Apay di ka naganaanad. Anya ka din day nga ibang bagam. Saan ka di nagayatan ta daytoy? Sigurado ka kadi asyak ti ama dayta? Anya ti kunam! Apay nagtapis ka ngay! Siguro. Saan mo nga mo no asino ti nakaalam iti sikog mo niya? Awanan ka itibain? Sika lang matikayan ayat ko. Ita, ibagam kanyak tikas ta? Uhu! Anya ti amok ngay, no da sabali ang nakaalam iti dayta, no kasta na bartek ka. Awanan ka itibain? Agbabawyak anak ayan ayat kun ka? Pasensya kan. Ngamjak mabalin nga itakder ti sikog mo. Ubingak pay. Kung tandak lakit di dagiti dadakkel ko, no maamuan da nakasikugak. Ken saan ko ama sigurado, asyak ti ama ti sikog mo. Makitam ita? Kasano ka itan? Aganak ka abalasang? Nakababain nanang. No nagtulnog ka kumakanyak, saan kumakasta tinagbanagam? Pagkawanan na kumananang. Itala nga makamirisa. Adda ditaan, isong awanen maaramidak. Katsapay lakuma, taag nakam kan, Nele. Isagot ko kada kayo ti diploma, nanang. Agyaman na kanak ko. Kaputa sa anak a pinaay. Agyaman na tanagtulnog ka kanya. Kat tinungpal mo ti kari. Gaputa day tati maiparbang nanang. Gaputa amok, apampanunutan nyo laang ti pagsaya ata. Talaga anak ko. Naimbag tanagtulnog ka. Kita tinagbanagan ti kasinsin mo. Asaan adumdumngag iti inana. Wanyarot nanang. Naganak abalasang. Dayta ti pagbanagan ti anak. Adi agtulnog itinaganak na. Kadagiti anak nga agad-adal pay laeng, nasaysaya at no ipamaysayo ti panagadalyo, agingga amakalpas kayo iti kursoyo. Tano maminsan, ti pannakiayan ayat, maysa amakasinga iti panagadal. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay panangtarabay, na ibag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Di kay agsao iti makapasakit. Usaran nyo laang dagiti balikas, anasayaat kan maiparbang, tapno matulungan nyo ti asinuman akasasauyo. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Lakay, amom ka din tagwarwaras adamag ita dito'y lugar tayo. Anya adamag. Da Emilio kun Sandra, agsinsina dan samuteng. Taapay mat. Kinog bababae ka no mo ni Emilio? Ay na. Nakaamuam manan iti dayta adamag. Nangagkulaang apagtutungtungan da dita istor ni nanasyon. Ang mga no chismis laang dayta. Imposible mat at chismis laang. Ay na. Saan kan amakibiyang dita? Maamuan tumat laang no puno dayta.
Intun madamag tayo na nagsinada. Ay, nagdangamot tanda di Sandra. No di na pala sinaan ti asawa na, kat agbababae lang arudan. Ay, agsao ka man ako nakon. Sumardang kakit din. Mababain akon, Emilio. Datan ti pagtutungtungan dagiti chismosa. Agwarasan ti madi nga inaramid mo. Aklunak ang nagkamaliak, bakit? Ken kunakmat ken ka asina akon ti babaik. Si katipilyak. Iso apang nga asim tapakawanin na kuma. Ken ikanak pa iti maudi agundaway. Jak amo no mamati akpay ken ka, Emilio. Kasla jak mamati asin ni naamon ti babaem. Anya ka diti rumbang nga ramidak. Tapno mamati ka asinin na akon ti babae. Sige, kita no kabaulam nga aramidon ti ibaga. Oh, anya day ta bakit? Ibagam, tano ka ba alaklakid di? Apay kid din asaan ko nga ramidan. Tapno mamati asin ni naamon ti babaem. Isurrender mo kanyak ti cellphone mo. Saan kan nga garamat iti cellphone? Sige bakit? No day talakid iti pagtalnaan ti panunot mo. Apay kid din asaan. Kantap no mamati kamatan, asinin na akon ti babae. Si kamat gayam ti masabat ko, Sandra. Oh, apay ka di Dani ka. Ada ibagam. Kaya't ko lang ti agdamag. Anya ti damagam. Agpaiso ka di ti damag, nga da babae nila kay mo. Ah. Ay, nakababain man. Ngam, pudno. Ngam, nagkari asininaan nan. Ay sus, namati ka mat. Ayawan no di mo usaran ta utek mo, luklukon na kalatan ti asawam. Ah, apay matan ako nam ti kasta. Ti lalaki, no naiturudan ti nagaramid, ulit-ulitan dan. Iso nga usaram kumamot ta utek mo. Di ka pa alilaw kan lakay mo, sinaamkit din. Ang nagkarimat asanan nga ululitan. Kan kinunana asininaan nan ti babae na. Kinapudno na, in-surrender nan ti cellphone na kanyak. Awanan cellphone na. Iti kasta, saanan ang makababae. Usaram ka di ti panunot mo, Sandra. Imposible nga awan ilimlimang na cellphone na. Ha? Kasta nga tangag paiso? Oh, kasla kala na yanak idi kalman. Tapno saan mo ama panunot ti kasta. Si putam nila kay mo. Amangan mo't no adda ilimlimang na cellphone na iti tricycle na. Nay, bakit? Anda ka mat dito'y garahe. Ururayan na ka di. Talagang urayan ka. Nin. Ano ti birbiro kam? Adda dito'y bulsak ti napasadaak. Itad ko amin kan ka. Awan ti inlamang ko dita. Saan a kwarta ti birbiro ka? No saan na kwarta? Anya ngay nga rod? Cellphone. Saan ka di nga in-surrender kun kan ka ti cellphone ko? Anya ti amok ngay, no ada sa bali a cellphone mo, kat ilamlamang mo dito'y tricycle mo. Unay ka na ya bakit? Saan ka pa'y lagayam amamati asininakon ti babaik? Oh, napay abalikid ka, balikid. Di ka di makaturog. Saan nga ron? Anya ka di manin ti pampanunuta maya. Anya pa'y ngay. Ti pa nagbabaim Apay ka di analagip mo manin dayta. Manumatan nga aldaw asa anak asinidir. Ita, mangrugi ka manin. Gusto ka di mutan bakit? Amangan no ang paisumat, timbagbaga ni Dani ka. Anya timbaga na ya. Ano narugya mon tinagbabae, ulit-ulit mon. Ketsyakmat, mamat patilatan iti ibagbagam asaan mon nga ulitin ti agbabae. Anya matan dayta adani ka. Imbis at ulungan na ta, tapno maurnos ta. Saan mat? Tasug-sugsugan na kapay. Anya nga iti kayat na? Agsina ta? Amangan no isaksakit na klaang mat. Kastaya ti panangisakit. Kayat na, ngagsina ta. Wala, gusto. Ikarigatak alipatan ti inaramid mo kanya. Hala, maturog kan. Saan ngamin akong formila ditan ti pampanunutam? Mabalin ka di, Nana Magda. Bagbagaan nyo jay sa lawasaw nga anak yo.
Ha? Apay ka di barok. Anya manuntiin salsalawasaw dyan ako. Imbis ngagtal nan ti panunot ni bakit ko. Kumpurmi ti bagbagana. Imbagana nga da kano ilamlamang ko a cellphone iti tricycle ko. Asaan kano apud no nagbalbaliwak. Nga ulitag to kano manin ti agbabae. Ay na, pasensya ka lakuman barok. Siya kung tagkidkid daw iti pamakawan. Bayam, takasaritak to ti anak ko. Alaman nana. Imbis ang nakalipatin ni bakit ko. Mapan na matrubruban. Ala, barok, takasaok to ni Danica. Nagalas ti kasta nga aramid mo, Danica. Apay manan nanang. Anya ti imbagbagam kan ni Sandra. Ay, napalalo apong tot ni Emilio kan ka. Ay kat mapaiswan nga taa, iso ana palalo ti pungtot na. Apay asaan mo abaybayan ni amang urnos iti bagbagida. Apay aya amakibibiyang ka. Kasano kat di mat us-usaran ni Sandra ti utek na, nanang. Linuko lang aro din di asawa na. Pinakawan na pailaang. Ha? Awan kat amuna ah. Ay, anya aya ti pakasiknaram. Biyag namot day jay. Iso asaan mo ida na pakibiyangan. Di na kat us-usaran ti utek na. Ay, sumardeng kan kunak. Amang ano ti kinasalawasaw mo ti pakiidardarumamtaw. Pudno ka diti imbaga ni nanang. Anya timbaga na. Ang makibibiyang ka iti problema da Sandra kan Emilio. Isaksakit ko lang jay padak a babae dagul. Saan ka di akinunakkan ka? Asaan mo ida abibiyangan? Apay, adama di aya iti inaramid ko. Awan amukit di day a Sandra ah. Tapinakawan na pay lang ti asawa na. Ha? No siyak lang ti agbabae ti asawa na. Ay sauce, saan kun apakawanen. Isi na kun adagos. Ay na, agsabali kayo iti kapanunutan. Isu asaan kan ang makibibiyang? Talaga sakit mo ti makibiyang iti problema ti aking problema. Imbag kumamat, no makatulong ka. Ngam saan mat? Na, ni mat Emilio ti madamang agkarkarga iti pasaheros na. Kat sinabat na ni Sharon nga anak ni Nana Divina. Kat dajay, inala na ti awit ni Sharon. Kat inlugan na iti tricycle na. Amangan mat no ni Sharon ti babae na. Isumat lagayam nga insukat na ni Sandra. Tadayo anapin pintas kan ubing ni Sharon. Kitnimat Sandra. Ay, agpalpalukulat na ni iti asawa na. Siyempre, saan mat akayat asinaan ni Emilio ni Sandra? Taawan ton mga sikaso kan kuana. Ay sus, kaasimot ni Sandra. Amom lakay, nakitak ni Emilio ijay paradaan ti tricycle. Ay kat siyempre tagpaspasada kat nga road. Amom, nakita ko no asino ti babae na. Anya? Asino? Ni Sharon nga anak ni Nana Divina. Ay na, agtal na ka man si ka, Danica. Kasanumat ako nam ababae na. Imposible mat akayat ni Sharon ni Emilio. Nakitak nga road ti panang sabat na kini Sharon. Kat inawat na dagiti awit ni Sharon sana inlugan iti tricycle na. Day talaan nakitam, ibagamon a babae na. Ay, kastamat talaga ti trabaho da. Tulungan da dagiti pasaheros da nulumugan da. Ay, sabali nga road ti panagrik na. Amom, kada kami a babae. Kaadwan na apo maiso ti atap mi. Nang runa no agbababae ti asawa mi. Apay, si kaaya ti asawa ni Emilio. Awan imbaga kakastada goal. Ngam siyempre, gayem ko ni Sandra. Iso ang mariknak mo, ti marikrik na na. Gayem mo ayamat ni Sandra. Kaano pa'y ang nagbalin a gayem mo? Ha? Idinto tano ag sao ka, kat pagbalbalinam nga awan amuna. Kaslaan mo kun no asino ti babae ni Emilio. Asino? Ni Sharon nga anak ni Nana Divina. Sigurado ka kadi? Amang ano fake news lang mat dayta? Ti madingamin ken ka, di ka pa'y rumrumor dito'y balayo. Agkulkulong kalatan, iso nga awan maam-amwam. Danica, unay matanti kasta pa nagsasaom kanya. Adakan ka, no saan ka mamati?
Si kalangaruden ti saksakit ko. Iso aluklukwan na ka ti asawam, tanasingpet ka unay. Ay, agnanayon kalat na nakasta. Panawan ka man lang. Oh, si kamat ganyang manang Sandra. Anya ti maipaay ko. Sumrag ka Agyaman ak ading ko. Agtugaw ka. Ah. Apay anak ka umay ka. Agyaman ak ading ko. Kayat ko lang ko matiagdamag. Anya ti damaga, manang. Saan ka ko mga gungungot Kayat ko lang ti malawlawagan. Ada nga min nakaidanon ka niya kasi ka ti babae nila kay ko. Asino ti salawasaw anang ibagakan kay ti dayta manang? Ibagam no asino ta idarom ko. Ay, saanan? Saanan anas kan adumanon tayo itikas na ading ko. Mamati akmat no anya ti isungbat mo. Awan gapuna at tutupak ti asawam manang. Ngam ti asawam tinagluganak idi na minsan ang nagpalingkiak. Sinabat nakpay at tinulungan nak, taado ti awit ko. Ang mga nuday dya tinakita da, kat indanon da kan ka. Hala, pasensya ka na ading ko Inton maminsan, saan kun apat-pat yan ti ibang bagaday dya a tao? Na, sabali manen a babae iti kasasaw ni Emilio. Ay talagaan na usum ni Emilio iti ubing ken sexy. Anya nga ta ti reaksyon ni Sandra. Numakita na ti asawa na nga da kasasaw na pintas. Ay, alaak man ida iti ladawan. Ta ipakita kini Sandra. Amangan no saan ani Sharon ti babae na. Amangan met no day ta babae. Ay, nakaumayak manin Sandra. Tanagkamaliak saan ni Sharon ti babae nila kay mo. Talaga nagkamali ka. Gaputan na ka sa ukon ni Sharon. Wen, kat masiguradok ada ito'y itan ti babae nila kay mo. Oh, kitaam. Inalaak ida iti ladawan. Oh. Kita man. Ito'y. Kat no kasinsin mat nila kay kuday ta. Anak ti manang na anay kamang iti sabali a baryo. Kan mabalin ka di dani ka. Sarda nga mon ti umay dito'y balay. Tawan mat lang nasayat nga ibagbagam. Imbis a makatulong ka, saan mat takarkaro lang ti apami iti asawak iti kastangar aramidam. Oh, talaga kidingawan ang muma. Si kalangarod ti tultulungan. Si kapay ti makaungat. Diyak ka sa pulan ti tulong mo. Kan sa anak anagkid daw iti tulong kan ka. Kan apay nga min aya at ti asawak ti sipsiputam. Ti asawam ti siputam. Saan kat at ti asawa ti akin asawa. Anya? Nay, bakit? Manumutan nga aldaw nga adda ka lang dito'y balay. Di ka matan rumrumwar. Nabainanak nga rod iti imbaga ni Sandra. Apay, anya ti imbaga na. Si kakano ti siputak. Saan kat ati asawa ti akin asawa? Day tati malalam iti day tangar aramidem. Apay, tikunam ka di kat makatultulong ka. Ay, saanan am ay parbang ti aramidem. Tas ikamot ti agar aramid iti pagapaan da nga agasawa. Imbis ang maurnos tilin nanganda. Saan mat? Takarkarwam. At dapay kidi nga agsinada. Isu apang asim bagat. Baliwam kumanday tanga ugalim. No awan pamanatnak mo, di kan agidanon iti masaknan. Tama nga not adapay apariko ti ipaay na. Tikit ti biyag mo ti siputam no kasano ang mapasaya at mo pay ti pamilyam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.
You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio Kapitulo 19, versikulo 22. Nakababain ti tao abuklis, nasaysaya at tinapanglaw ngam tinaulbod. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Bakit? Akin balay nga ta iti maipatpatakder abalay di ta asidag tayo. Jak manam mo lakay. Saan sa kanupay matapim mas pasyar dito, iti akin kukwa iti dayta maipatpatakder abalay. Baknang siguro ti aking kuko iti dayta. Lakit di kababain dagito'y babalay tayo. Daan lang arudan. Nagbabasit da pa'y ama ikumpara iti dayta maipatpatakder abalay. Ure basit ti balay tayo, tanaragsak tayo matlat ta. Basta saan tayo ngagsaksakit, kanawan ti utang tayo. Kunada nga minadagiti babaknang, dadakkel ka no ti utang da. Angam saan mo't siguro nga amin. Sa bagay matket di kanawan ti inagrabyado tayo. Husto ka, bakit? Iso saan ang nakababain tinapanglaw? Maray, intan atap no saan ta amala daw iti pakitang danan ta. Wan maray, umayakon. Ala, mapantan. Ay, nagrigat-kat nga minon aya tinapanglaw. Apag isula amay gatang iti kanon iti agmalem ti masapulan iti maysangal daw. Imbag paikit di tadda pakitang danan ta. Dagiti dadduma nga inaawan pagsapulan da. Sa bagay mo't di At dapay dagitay agsida iti bugoong laeng. Iso anaswerte tayo lat na indang. Tano dagiti dadduma kat agsida dalaeng iti bugoong. Datayo kat agsida tayo iti tuyo. Sa bagay nasaysaya at labasitan tayo tuyo. Agrubuat ka, Alma. Papananta, aya. Mapanta kita, ti maipatpatakter adakkel abalay ta. Apay, dandani ka din malpas. Wen, sumagmamanulangan nga aldaw. Mabalintan to na pagyanan. Ay, sigurado. Apalan to ti kaadwan, jedakkel abalay ta. Sigurado day ta, bakit? Ti balay ta ti kadakkalan abalay, ijay baryo. Sigurado nga adu ti mayat a makigayam kadata. Sigurado day ta. Gapu ta ti amuda, kat baknang ta. Una, baknang ta nga adu ti utang na. Ay, saan mo nga ibagbaga ti kasta? Tamangan no adda makangag. Ay, nakababain. Diyak mo't ibaga ti kasta no amok nga adda makangag. Alaki din. Ingkagrubuatan, takayat kun ang makita ti balay ta. Naimbagal daw yo, madam, sir. Da kayo ka diti akin ko, kway ti daytoy abalay. Ay, wala na. Siya gayam ni Primo, kat isumat ni Alma, asawak. May sa kayo kadi kadagiti kaaruba mi? Ay, wan, madam. Dayjay man ti balay may. Anya? Balayo ko nam. Ang kaslasaan mo tabalay. Kalapaw mi. Kunam nga min nana. Ha, Saan ka masasair nana? Taday tamot nga min tipod no. ay, uwan, sir. Sa anak amasael. Oray man kat ibagayo akalapaw ti balay kaw. Tinapatagkat na saya atak a tao. Awan serbi na mutlaang no dakkel ti balay kaw no sa anak mo't anasaya at atao. Naamam mo kon ti akin ko kwa di ta dakkel a balay. Kaano, nanang? Ay itay laang. Agasawa da. Primo ken Alma tinaganda. Ay kat nasayat Tanam amuyo idan, nanang. Nasingpet da ka di matlaeng. Panag ko na. Kat adalas lastog da. Ha? Mata pobre da. Apay, mait. Wan ata idi insurok di balay ko. Kat saan kanumot abalay no di kat
kalapaw ka daw. Hoy, gaputadak kelan ti balay da? Ibagadan akalapaw ti balayo? Isu nga rod ako amata pobreda. Kasano? Adda ka din buyer to'y balay ta? Tapanawantan? Addan, bakit? Itaddan ti bayad iti kabiitan a panawen. Nasayat nga rod no kasta. Tapno makapanaw tan ditoy. Umalis tan iti kaipatpatakder a balay. Iti kasta, saan datan asurut-suruten dagiti nakautangan ta. Wen, bakit? Saan ka madanagan? Tanasulinak ti pagalisan ta. Marigatan damang tuntun kadata. Makapa-stress dagi jay nga agsingsingir kadata. Kasla da aso akamat. Saan na bale? Maawan tunay ta pa ka-stressam no makaalistan. Mabit man laang. Isyak ka di kasarsaritam, madam. Adda ka di pa'y sa bali at tao ditoy? Ha? Anya ti maipay ko, madam. Kwa. Siya gayam ta akin kukwa iti daytoy adakkel abalay. Kat agyan kamin iti kabiitan na panawan. Kaya't kayo nga awisan amin akarubak a makipagrambak kada kami. Inton ipa-blessing mi to'y balay. Kat tangay awan pa'y matamamok dito eh. No mabalin, sikan ti mangibaga kadagiti kakaaruba nga umayda. Ay, sige, madam. Ibagak to kadagiti kaaruba tayo. O sige, agyamanak. Si kalatan ti makaam mo amangawis kadakwada. Sige, madam. Awan problema. Lakay, agaw-awis ni Madam Alma inton pa-blessing ti balayda. Adda ka numaangay aparambak. Imbaga na kanyak nga ibagak kano kadagiti amin a kaaruba a dumarayda. Ay nikat, nagsaya atin nga, bakit? Tulungan nak amang ibaga kadagiti kaaruba, lakay. O sige, bagak ida. Mapanak mat inton madamdama iti ayanda indang, tabagaak mat ida. Gatwan ken amin na malabasa maun, bagam ida. Wun, lakay. Agparambak ka talaga? Wun ka nung arod. Jesus, talagang harod abak nang daa. Siguro Hitaman langan nga dadarayan na pakipanganan. Wun nga rod. Malibre man da taon iti pangal daw. Mabalin pa'y amalibre ti pangrabiian, wag take out ta. Saanon, kababain mo ta. Inawis na tayo lang arod. Saan mo ngamin nga ipakita Ilibas ta. Saanan kunat ta nakababain. Ay sus, sigurado nga aglaplapo saan ang damit laeng. Isu nga awan anyaman na kadakwadan take out ta. Barya laeng kadakwada dayjay. Ay na, talaga nagaduti makansi ka. Kaadbuwe kung ti karga iti plato. Ay na, saan mo apaglupyasan ti pinggan mo Takunada mo't amabalin pa'y ti agsubli amangala. Agsubli akmanan inton madamdama ngem isupot kunton. Sika talaga. Igaraw mo man ako na akong. Bakit kayo lahat? Saan kayo magbabain? Agbusog kayo, aging ga iti kayat yun. Ayun, gano. Madlaw man, takas lang kayo nabisbisin ha. Siguro. Kita lang, nga makaraman kayo iti kakasta putahe. Iswa na swerte kayo. Tanadan kayo iti kaaruba akas kada kami anabaknan. Na, Tahuray kas ano? Mayranod kayo iti kinabaknang me. Kas makita agad, napanglaw kayo amin nakaaruba me. anyamot ti panagsasaudag itang agasawa. Kasla tayo matan agbibisin. Ay na, di kan masair. Total, pudno mat nga itatayo laeng amaramanan dagiti daduma aputahe da. Ken pudno mat anapanglaw tayo amin. Kasla paikit din sa anak ang makapangan. Ay na, saan kan nga ginarti? Saan ka mabsog no kasta? Ala, agawa amkit din timangan. Tamangala tamanon no maibos. Apay ka di api nagbati dak, madam. Adda ka di pa'y ibagayo kanya. Kasapulak namin ti para dalos kan para laba. Mabalin ka di asikalangan, titang danak.
Ang maminsan ka lang iti makalawas nga umay. Ay katwan madam, isupay mo't apag sa pulak. O sige, namnamaak nga rod ti umay mo tunggal Sabado. Sige madam. O ala, mabalin mo ti agawid. Sige nga rod madam, mapanakon. Mabit laeng. Apay madam. Kasla si ka lang tinakitak nga awan bit-bit na nga agawid. Ay, okay lang madam. Uray kat nanganak matan. Adupay matinabati amakan. Mabit lang tagisuputak. Amukmat kat aman mano kayo amakaraman iti karne. Tanapanglaw kayo kat ngarod. Inuray nakpailagayam dito ruwar ti balay da Madam Alma. Nagadumat ta bit-bit mon. Kunak man no ko namasaan mo akayat ti agisupot. Inted ni Madam Alma dagitoy. Isa akapilitan nga inawat kon. Ay, kastaya. Anya nga itimbaganakan ka. Kasapulan na ti para daluskan para laba. Kat dinamag na no kayat ko. Kayat mo mat. Una, ta isupay matapag sa pulak. Ay, katuna. Ang may salaang nga tati kasapulan na. Siguro tasyak laang matimbaga na. Padasam man nga ibaga. No kayat nakmat nga alaan. Tapno duwata. Sige, padasak to nga ibaga. Apay ngay manugot kang agbalin at tagalabakan tagadalus da. Kat madlaw mat nagpangas da. Matapobrida pay. Gaputabak nang dan. Kas dayan ti panagsasauda kada tayo. Ay nabay amon lakay. Tinapatag at dapagubraak. Sige. Ngam nun alas ti trato daken ka. Pumanaw ka Wen lakay. Ken ko na ni Indang akayat na ti sumrak. Padasak to nga ibaga kin ni Madam Alma. No kayat na nga alaan pati ni Indang. Uy, may mayat manin tapno adda kadwam. Madam, amangan no kayat yu pa'y ti mangala iti kadwak. Adda ngamin kayat na ti sumrak. Sino? Jay kadwak idi nga imay idi pa blessing you. Kinapudno na, saan ko kumamot ten akasapulan? Takabailam meten amin at trabaho dito'y balay? Ang kunamat akayat na ti sumrag? Isong ala aklatan, takaasimat. Amangan no kasapulan na unay ti kwarta. Imbag kada kami, taaglap-lapusanan kami iti kinabaknang. Iso nga isurot mon tulatan, inton sumaruno nga umay ka. Sige, madam. Nakpintas mo tunday ti abistida ni Madam Alma. Siguro, no siyak ti mangisuot iti dayto, bagbagay ko. Apay akas taunay apanang mingming mo iti bistidak. Di mo gamden atakawan dayta. Kan sakbay arumwar kayo dito'y balay. Nasken amakitak no anya dagiti awitiyo apumanaw. Ay, kitkita aglaag mo't madam ta nagpintas. Sanak mo't nga agtatakaw. Uray na panglawak lang, sanak mo't nga galalay ti san ko akukwa. Itad ko kumakan kadayta abistida. Angam sayang laeng. Ta sigurado asaan mo't la maibagay kan ka. Siyak laeng, ti pakaibagayan dayta abistida. Saan ko mo't adaw-dawatan, madam? Naglaing kamot na sumungbat. Ola, agtrabaho kakit din. Maldita talaga day nga Alma. Saan mulatan nga ikaskaso? Kasta siguro ti ugali dagiti babaknang. Adamot bak ng amok. Ngam saan mo't akas kada Madam Alma kan Sir Primo ti ugali da? Agsingsing talatan. Kansay-saya atin ta ti trabaho na. Iti kasta, awan maibagbagada kadata. Nay, Drema. At dagtok-tok-tok. Ingka man lukatan tiri daw. Uwan, sir. Naimagngal daw yung ma'am. Dito'y ka diti balay ti agasawa nga Alma kan Primo. Dito'y nga agpaiso, sir. Apay ka di. At the warrant of arrest me para katakwada. Anya? Ay nalakay. Adugayam ti itartarayan da nga utang da.
Nagsasauda, kas dala asino. Gayam, naggapumat iti utang ti kinabak nang da. Un nga rod, lakay. Ay, nakababain ti kasjay. Nasaysaya atin tinapanglaw, ngem tinaulbud. Ay wana, agpamarang da abak nang, ngam saan mo't gayam, gaputa adumat ti utang da. Kay kayat kulaangan tinapanglaw nga awan utang na, lakay. Nasaysaya ati agbibiyag anapanglaw, ngam tibak nang anagtaod iti saan anasaya at ti kinabaknang na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.